Welcome back to the YouTube channel, Malawi Cameras. Yeah, Chifine, but Chifine. Anyway, kodi kunjako kulinji kukuchitika chani makamaka. So actually ife tikuyesesa ndi tikupeza ma update mbali zonse ziwiri. Uku ndi kuti muziyanisa nokha. Inuyo namene muziyanisa nokha kuti okay mende kuwanilamo ndi kuti okay nkhani ndi kuti remote. So tikumatenga mbali yawo kuti kumatenganso mbali yawo. Kodi tinasiyana pati? Tinasiyana pakunena kuti tsopano America yatsimikiza kuti actually Iran inaomberadi kuombera maship a America ankhondo. Good morning, Bill. It's the first time we've heard from Secretary Hegseth and General Kane since the president announced on Sunday a new military operation to open the Strait of Hormuz and break Iran's blockade. Hegseth described the operation as temporary. Yesterday, 2 U.S. Navy destroyers crossed through the strait, but faced incoming missiles, drones, and Iranian fast boats, which they had to defend against, shooting down the missiles before they got close. Yesterday, the ceasefire looked increasingly shaky. Today, So choyambira ndi chimene chocho and pano pali kuyendera pati. Okay, America yakonza operation imene akuitcha kuti ndi ya temporary operation imene akuti Freedom Project ati ufulu iyoyo yomenyera ufulu wanthu. So kuyambira pa 4 lero ndi pa 5 pa Strait of Hormuz anadutsepo according to maripoti aku Iran koma iwo akuti amadutsa ndi anatothapo. Iran ikuti sanadutse paiwo inadutsa choyambira tinawombera. Number 2 iwo akunena kuti anadutsa koma podutsapo anawathotha anawombera. Please. Can I ask you about Iran, Mr. President? Yes. They've fired at U.S. ships several times in the last 24 hours. What do they need to do to violate the ceasefire? Well, you'll find out because I'll let you know. They know what to do and they know what to do. They know what not to do, more importantly, actually. And, they fired them in little boats with pea shooters, the pea shooters, little boat with little, why? Because they don't have any boats anymore. Their Navy is comprised of... Yeah, so maripoti naso akubwera sakuona kuti yayi kachike naso chakumasanako kufujaira kuja ku UAE kuja kwa phatisidwaso. And Iran inakana no imene ndithu ndi America ndithu kupanga zimenezo si Iran inakana choncho. Ka number 2 sindinapezeso ma update tikuyenera tipezeso maumboniso chakakoso ku Iran kuti nawonso akuti chani pa nkhani chabwino. And nkhani ili pano ndinena kuti kodi zimenezizi ndi zinthu zonena kuti ziphwasula ceasefire. Pakati pano pali agreement yonena kuti aliyense zidapase tili kale mu ceasefire ndithu. Okay, ingakhale kuti pali maripoti onena kuti chabwino UAE ikuphatisidwa ndi Iran imene akupangira ripoti anoakewo kwa America. Komanso ingakhale kuti Americaso mashipi a America aomberedwaso. Kodi nkhani ya ceasefire ili pati yatha kapena America yalosa kuti abasi athane papa kapena sinathe ceasefire kuti dakalipo. So malinga ndi maripoti ceasefire dakalipo. With the help of U.S. military forces. Now, meanwhile, the U.S. was not the only target yesterday. Get this, for the first time since the ceasefire went into effect, Iran shot missiles and drones at the United Arab Emirates. Despite that development, Defense Secretary Pete Hegseth says the ceasefire still holds. Secretary Pete Hegseth says the ceasefire still holds. Secretary of War wamkulu wa ku Department ya nkhondo wa America wanena kuti
no izizi despite zonsezi ayaba ceasefire yakalipobe. So atulankhani ena ndithu anafunsa Trump kuti kodi Iran ipange chani china choposera apangachi kuti ceasefire imene ithe ichokeretu. Iran ipange chani chifukwa Iran yo yaombera mashipi a America. Tulankhani nangofunsa choncho kuti Iran yo yaombera mashipi a America. Apa akuyenera kupanga siyani choposera apapa chifukwa apapa Israel tulankhani asakumuza Trump kuti apapa tunde chicho wanira chifukwa choti ceasefire ithe nkhondo yambirireso. So a Trump akuyenera kuti sindiudziwa nzakuzani pakali panopa anthu amene ndi zitsiru kwambiri. This 47 years they've been toying with these stupid people. In many cases, stupid people. Tukwana. Basi yo panopa akumakhala busy mangombera mashipi. Atakuya ntima anthu akuya full amakuya ntima mashipi ngono basi mangoti basi kumombera. To do it, and it's very sad to see. Even shooting those boats, they've got 3-4 guys. They got a little machine gun in front. They're shooting at one of our ships that's meant for it. It bounces, they don't even know they're being shot at. And then they take it out with an Apache helicopter in about 2 seconds. They go, Apache ship, northwest 10 degrees. Turns around, boom. I don't like that, you know? Komano, anyway, Navy hour is gone. Ali basilikala madzi. Ili atipeza ntibaboti mene amachita kukunga. Trump. Yawo mundi mene ya Trump ntu akuyankhira. Sezoti I think isali interested kumasali ready mina kuti paweso round 2 ya nkhondo. So I think Iran is more than ready. So pankhani yakumene kuti pamene papa zinazo tikuuza ndibe kuti zili motani koma pakalili pano pati kuyendera pati tikuyendera pamenepa. Drones and has sunk 6 Iranian small boats this morning. CENTCOM. So pankhani imene ya report la America loti ya apolisa ti mabwato 6 ta Iran yankha kuti actually sana the police ndipo iwo angara polisa mabwato a civilians anthu amba amene anangokwera ena mawedza yetu. So nkhani ina ndiona kuti nkhani kuzana ndi China komanso America. Mafuta a Iran ali under sanctions, ali sanctioned. Anapasula zibala kuti unalesa samagule. Komano ku China akumagulabe. Amene akumagulawo ndi pali pa industry ena netu pali amachita kuti teapot refineries. Amene wawa ndithu ndi ma company amene amagula ku Iran kucha komano sali connected ndi dziko lonse lapansi kuti mina akhani ma assets kunja kapena azikhani mandrama mabanki akunja iwo ntunda amangopanga zawo. So sangapangidwe sanction ndi makamaka America ilibe powapezera. So America inapereka nthu ma sanctions ku makampani ku mabanki angapo maso makampani ena ku China kuti inuyo mfane mugula mafuta a Iran komanso mabanki anagwisa ntchito njira zimene zizi. So ife tikupasana ma sanctions chifukwa amayuza ma ndalama za ku China komanso sometimes mafupogula mafuta aja amagwisa ntchito barter trade nzongosendesana. China yauza makampani awo ndi mabanki awo kuti ngati muli munthaka yanu simungamamvere kapena kumayendera malamulo a America. No. Imene singagwire. Like imene ndi ufulu opanga zimene ine mukufuna. So it's like ma sanctions a America alibe ntchito. China yapanga ignore ndithu za America. Anthu akuonabe kuti
nkhondo iyi ku America for 61% anthu apangapo akuyipanga disapprove nkhondo iyi. 61% ali nayo against kuti no a Trump palibe mupanga. Enanso pakana mafuso kuti pakana mane nkhondo ipoti pakana liti. Kuti nkhondo muzingomenya pakana liti amene zirukanikani nkhondozi. So a Trump lero kunali yankho. Mundofosa ino. Ku Vietnam ndakhala kwa zaka zingati, ndakhala zaka zambiri 9 10 8 ku Iraq ndakhala zaka zambiri nde mundofosa nkhana kuza ndi ku Iran. Ku Iran kuti basi I mean so yeah, izo ndi zimene ndithu zikuchitika kwa Trump. Mabe ndithu ma updates ena ndithu tikhalebe ndithu tikukupatsirani mbeni kuti tione kuti zikhale bwanji. Guys, thank you so much. Malawi and cameras.